Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 17 June 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti kutangwanika ndi machitidwe a zauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu ndi kutaya nthawi chabe. Kumvera kumaposa nsembe zopsereza. Changamukani okondedwa. Lero lino tikati kuphunzira phunziro namba 8 limene likuchokera pa Genesis 22 kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime namba 14. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, nthawi ina zitatha izi Mulungu anamuyesa Abrahamu. Iye anati, Abrahamu, ndipo iye anayankha kuti, E Ambuye. Ndipo Mulungu anati, tenga Isake mwana wako yekhayo amene umamukonda ndi kupita naye ku dziko la Moriya, ukamupereke iye ngati nsembe yopsereza pa limodzi la mapiri akumeneko limene ndidzakuwuza. Abrahamu anadzuka mmamawa wake namangira chokhalira pa bulu. Atadula nkhuni zokwanira zotchera nsembe yopsereza, Abrahamu, antchito ake awiri pamodzi ndi Isaki ananyamuka kupita kumalo kumene Mulungu anamuwuza Abrahamu. Pa tsiku lachitatu Abrahamu anakweza maso ake ndipo anaona malo chapatali. Ndipo Abrahamu anati kwa antchito ake aja, bakhalani pano ndi buluyi, ine ndi mnyamatayu tipita uko kukapemphera, koma tibweranso. Abrahamu anatenga nkhuni za nsembe yopsereza zija namusenzetsa mwana wake Isake, ndipo iye mwini anatenga moto ndi mpeni. Pamene awiriwo amayendera pamodzi, Isake anati kwa abambo wake Abrahamu, abambo. Abrahamu anayankha, e mwana wanga. Isake anamufunsa, moto ndi nkhuni zilipo, koma nanga mwana wankhosa wa nsembe yopsereza ali kuti? Abrahamu anayankha, mwana wanga, Mulungu adzipezera yekha mwana wankhosa wa nsembe yopsereza. Ndipo awiriwo anapitiriza ulendo. Atafika pamalo pamene Mulungu anamuwuza paja, Abrahamu anamangapo guwa lansembe nayika nkhuni pamwamba pa guwapo. Kenaka anamumanga mwana wake Isaki namugoneka pa guwapo pamwamba pa nkhuni paja. Kenako Abrahamu anatambasula dzanja lake natenga mpeni kuti aphe mwana wake. Koma mngelo wa Yehova anayitana Abrahamu kuchokera kumwamba nati, Abrahamu, Abrahamu. Iye anayankha kuti, E Ambuye. Mngeloyo anati, usatambasulire mwana wako dzanja lako kuti umuphe, pakuti tsopano ndadziwa kuti iwe umaopa Mulungu, iwe sunandimane mwana wako mmodzi yekhayo. Abrahamu anatukula maso ake ndipo anaona nkhosa yamphongo itakoledwa ndi nyanga zake mu ziyangoyango. Iye anapita nakatenga nkhosa ija ndi kuyipha ngati nsembe yopsereza m'malo mwa mwana wake. Choncho Abrahamu anatcha malo amenewa kuti Yehova Yire, ndipo mpaka lero amatchula malowa kuti ndi pa phiri la Yehova wopereka. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti si nthawi zonse zimene tidzamvetsetse bwino zimene Mulungu amatifunsa kuti tizichite momumvera. Zinthu zina zimene Mulungu amatilamulira zimafunika munthu ayendere mawu akuti kaya zitani, koma poti watero ndi Mulungu, ine ndichita. Ameni. Si nthawi zonse zimene chimene Mulungu wanena kuti munthu achite munthuyo adzachimvetsa kuti chiyambira apa, chidutsa apa, ndipo chithera apa, ndipo Mulungu muichichi afunamo izi. Ayi, nthawi zina zimene Mulungu amanena kuti anthu angano tachitani motere, kumakhala kuti iwe wauzidwa kuti uchite zinthuzo, ukafufuzafufuza kuti kodi nchifukwa chiyani Mulungu ati ndichite izi, yankho sulipeza. Okondedwa, zinthu zobalalitsa monga ngati zimene zikakufikira munthu kumakhala kovuta kwambiri zedi kuti uzichite. Ndipo ndi ambiri, okondedwa, anthu amene amakanika kuchita zinthu zimene m'maganizo mwawo alephera kuti azimvetsetse. Ndili ndi uthenga usiku wa lero. Si zonse, abale wanga, zimene Mulungu pokuwuzani kuti muzichite inuyo mudzazimvetsetsa in details kuti Mulungu chiyembekezo chake ndi ichi. Ayi, Inde, zilipo zina zimene munthu nkwapafupi zedi kuti uzimvetse, nkwapafupiso kuti uzichite, koma zilipo ndithu zinthu zina zimene ndi zovuta, okondedwa, ndi zovuta kuti kwenikweni Mulungu ponena izi zamatanthauza chiyani. Mmawu a Mulungu muli zambirimbiri, okondedwa, zimene kwa ife kunangofunika kunena mawu kuti, "Ambuye, poti mudatero, ine ndimvera." Ndi zambirimbiri zomwe Mulungu amaganiza chiyani ponena mawu amenewo, icho afuna Mulungu kwenikweni nchiyani ponena kuti ife tizikhala motere, chiyembekezo chake nchiyani pofuna izizi. Zilipo zoti tikhoza kufunsa mafunso otere, koma okondedwa, ndili ndi uthenga okuwuzani kunena kuti zambiri mwa zimenezi zobalalitsa zimangofunika munthu ufike ponena kuti, "Ah, kaya, koma poti watero Nchauta, ine ndichita, popeza mtima wanga watsimikizika kuti ndidzagonjera, ndidzachita, ndidzamvera mawu ena aliwonse amene Mulungu wanena." Ameni. Achulukirenji wanthu amene mpaka na lero lino adakasinkhasinkha mmitima mwawo, "Ndichite, nsachite? Ndimvere, nsamvere?" chifukwa choti sakuzimvetsetsa bwino, ndipo amafika pomadza kuti, "Zikanati zinali motere, nkanatha kuchita motere, koma popeza ndi izizi, ine apa sindikumvetsetsa kuti kwenikweni Mulungu afuna nditachita chiyani." Okondedwa, zilipo zina zimene simuzimvetsetsa bwinobwino, mwina mudzazindikira bwino patsogolo. Choti muchite lero ndikungogonjera kuti, "Popeza Mulungu mwatero, popeza mawu a Mulungu akuti nditere, ineyo nkana sindikuzimvetsetsa, koma izi ndizichita chifukwa watero Nchauta." Ameni. Okondedwa, anthu okhawo amene adafika pa mulingo wogonjera Mulungu chotere ndi amene kutsatira mawu a Mulungu sikukhala ngati chinthu chowawa m'moyo mwawo. Ameni. Mpaka natulero alipo pena amene kuyankhula kwa mawu a Mulungu m'mitima mwawo chimakhala ngati chipsinjo, kumakhala ngati kuwakhomerera, kumakhala ngati kuwafuna zoyipa ndi kuwadetserera. Koma ndithu Mulungu ayembekeza kuti timvere, ndipo ndi mtima okhawo umene udafika ponena kuti, "Ineyo kaya ndizimvetsa, kaya sindizimvetsa, koma poti zikuchokera pakamwa pa Mulungu ndi instruction yakumwamba, ine izi ndizichita." Amene okondedwa, anthu amene mtima wawo ngotere, kumvera Mulungu sikukhala kovuta, ndipo mawu amene Mulungu wanena sichikhala ngati chipsinjo m'moyo mwawo ayi. Amazichita mokondwera, amazichita ndi mtima wonse, popeza adatsimikizika kuchitabe chimene Mulungu wanena. Amene musiku wa lero ndakubweretserani munthu wina, Abrahamu, amene adadikirira nthawi yayitali kuti adzakhale ndi mwana. Zidatenga mtunda, okondedwa. Pamene amakakhala ndi mwana, ndikuti wakalamba kale, ndi mwana mkulu wakeyu amamukonda, mwana wake yekhayo obereka ndi Sara. Tandimvani, okondedwa, tsiku lina Mulungu adamuuza mawu, "Abrahamu, wachitapo zambiri iwe zomvera ine. Ntakuuza uchoke kwanu, udachoka. Ntakuuza uzinditsata, umanditsata. Nkamakuuza uzipereka nsembe, umapereka. Koma tsopano ndikuuza chinthu ichi: mwana wako yekhayo amene iwe uli naye, undipatse ine ngati nsembe, umuphe iweyo." Kunena kwa zoona, okondedwa, chimene Mulungu adamtuma Abrahamu nchachikulu, nchovuta kumvetsa, si chinthu wamba. Ndikukhulupirira ine mmutu mwake munali mafunso ambiri. Ndikukhulupirira ine anali ndi zochuluka zomkanikitsa kuti, "Ayi, ndimakumverani zambiri Ambuye, koma pa ichi chokha ayi, sindikwanitsa. Ngati anthu amakhala nchofoka, inenso apa mfokeko poti sindichita." Sadatero. Baibulo sitikuuza kuti Abrahamu adapanga ma arguments ndi Mulungu. Sadatero. Adangomvera, ndipo sadatsanzikenso kwa akazi wake ayi. Adangonena, "Ukapereka nsembe kwautali." Zakuti Mulungu anena kuti mwanayi mkapereke nsembe, sadauza aliyense, ngakhale antchito ake amene anali limodzi pa ulendo sadafotokozere. Chidali cha iyeyi ndi Mulungu, chinthu chovuta, chinthu cholemera. Amayenda atalemedwa mtima, komabe moyo wake udatsatabe kugonjera. Okondedwa, ndikuwuzeni, zilipo zina zimene Yehova adanena kuti ife omutsata tiyenera kuchita. Sipafunikanso magayigayi a mtundu wina uliwonse, sipafunikanso makani a mtundu wina uliwonse, sipafunikanso kuti inuyo mudikire kena kalikonse. Panafunika kunena mawu akuti, ngakhale sindikuzimvetsa kaya, koma popeza Mulungu ndi amene wanena, ine ndichita. Cholinga cha Mulungu sindikuchimvetsetsa, uku akunditengera sindikumvetsetsa, komabe ngakhale sindikumvetsa, sizindipanga kuti ndisachite. Popeza watero ndi Mulungu, ine ndichita. Ndikuziyambadi zimenezo. Abrahamu adateroro, ndi zimene Abrahamu adachita. Chinthu chinali cholemera, chinali chachikulu: ndikapereke mwana wanga yekhayo? Inde, nanga kutsogoloku Mulungu amanena kuti ndidzakhala ndi mtundu wako ukachokera kuti? Sosamvetsetseka, koma poti Mulungu akumfuna, ndipereka. Okondedwa, ndimati ndinene pano, alipo anthu ambiri amene adayankhulidwa ndi Mulungu kuti mwana wanga panga ichi, mwana wanga chita ichi. Nenanji pa nkhani ya zoperekazi, Yehova amatha kuyankhula ndithu: mwanawe, pereka ichi, utumiki upange support motere, apa uchite motere, uyo mpatse izo. Koma ndi wochepa chabe amene amakwanitsanso kugonjera, chifukwa amakhala ndi mafunso ambiri: ndipereke izi chifukwa chani, Mulungu? Chifukwa chani afuna izi ndipangezi? Uyu ali ndi izi kale, mtengere njichi ndimpatsenso uyu? Okondedwa, zikufunika anthu amene adagonjera Mulungu momvetsetseka, adadzipereka kuti koma ineyo pavute pasavute ndidzagonjerabe chimene Mulungu wanena, ndidzagonjera. Ameni. Ndidzagonjera ku chimene Mulungu wanena. Chiyembekezo changa chonse chili m'mawu a Mulungu. Funso langa musiku lero: mudafika pa mulingo umenewo wakuti kuyankhula kwa Mulungu kwina kulikonse inuyo mmakutenga ngati lamulo lakuti muchitabe basi? Ine ndimati tikadakhala kuti anthufe timafika pa mulingo umene Abrahamu adafika, wakuti kena kalikonse kakokamvetsa kayakosakamvetsa, koma popeza Mulungu ndi amene watero, ndikumakachita, ndimati ndikuwuzani, zambiri m'mipingomu bwezi zitayenda. Ndimati ndikuwuzani, madalitso a Mulungu sakadakhala vuto pakati pathu, zozizo zachauta sizidakhala vuto pakati pathu. Koma chifukwa tili busy kumakangana na Yesu Mulunguyi, kumampatsa Mulunguyi, mitima yathu sidafika pogonjera kotheratu pa zimene Mulungu amanena. Izi ambiri akuzichita, sadafike pa mulingo wogonjera Mulungu. Zina amachitako ndithu, koma ali ndi gawo lina limene limakhala lowavutabe. Ndinene moona mtima, pa nkhani yomvera Mulungu, anthu amakhala ndi magawo awiri. Amakhala ndi gawo lina lophweka kuchita, ndipo kunena kwa zoona amachitadi zimenezo, koma ali ndi gawo lina limene limawakanika, likadawakanika mpaka na lero, mpaka adafika podziwa koma izizi ine zimandivuta, ndipo amafikanso podzinyadira koma inetu, koma izizi zimandivuta kwambiri, izi ndimachita, koma izi zokha iyi nchofoka. Ndimati ndinene, Chauta akufuna timvere completely, tisakhalenso ndi gawo na lilonse mu mtima mwathu limene zikuzokhala ndi zitseko zotseka, ayi. Akuyembekeza kuti timvera monga mmene iyeyo wanenera basi. Okondedwa, ali pakati pa njira, adafika pamalo amene Mulungu adamuwuza kuti nsembe chinifuna kotchere apo. Akuwauza ntchito wake, khalani pano, tikupezani. Akuyankhula mawu achikhulupiriro, tikupezani, tibweranso. Kunyamula ndi mwana wake wautali. Mwanayi akuonetsa anali wamkulu ndithu, chifukwa ngati akuti adatenga nkhuni zopereka nsembezo namusezetsa mwana wakeyo, ndiye adali munthu. Ndipo panjira mwana akuyankhula mawu amphamvu mufunso: bambo wanga, sembe ndi madziyo mmene zimaperekedwera, moto ndi mmene mwatengawu, mpeni kumanja kwanu, nkhuni ndaseza ndine, mwana wa nkhosa ali kuti amene tikampereke? Zikafikanso pa mawu aja amene Mulungu anena, Abrahamu yankho adali nalo lonena kuti sembeyo ndiweyo. Mulungu anena kuti iweyo nkakupereke, koma adayankhula kuti Mulungu adzifunira yekha sembe. Kunena kwina, wadzifunira kale sembe, ndipo sembe yake ndi iweyo. Koma mwana sadamve chimene Abrahamu amanena. Pokhala amadziwa kuti bambo ake ngwa chikhulupiriro, nayenso amakhala ndi kuti tikaziona komweko katiyeni. Sadanenso la bambo anga, inu muone ngati lero lino mwabalalikatu, ndondomeko ya nsembe yakuthawani bwanji mutu mwanu? Koma ayi, adapitabe, adayamba kumanga guwa la nsembe. Atafika malo paja, kuyikapo nkhuni apo, akumutenga mwana wake. Kaya kudali kulimbana, kaya kudali kwa ufulu, malemba sadatifotokozere. Koma chimene tidziwa ife, chimene malemba anena kuti adamugwira mwana wakeyo ndi kummangirira ndi kumuyika pamwamba pa nkhuni ndi kutenga mpeni kuti iye akwanitse kuphadi mwana wake monga mwanena Mulungu adanena. Ndiye kuti mumtima mwakunena kuti inenso ndikufuna kuti mwana wanga afe, koma popeza Mulungu akumfuna, kufuna kwa Mulungu ndi kumene kuchitike, osati kwa ine. Kulimba mtima kumvera Mulungu mpaka pamenepa. Okondedwa, akuti azikhapa mwanayo, adamva mawu, Abrahamu, Abrahamu, usaphe mwanayo, ndapeza ine kuti iweyo umandimvera. Okondedwa, recommendation imeneyi ndi imene ikusowa pakati pa ana a Mulungu lero, kuti ndapeza ine Mulungu amene osati wanthu, ndapeza ine kuti mwana iwe umandimvera. Okondedwa, chonyaditsa ndipo cholakalaka cha moyo wanga ndikuti pamene tikumtumikira Ambuye, pamene tikukhala mu mpingo wake, Mulungu adzinena mawu, ndapeza, ndapeza kuti bambo uyu amandimvera, ndapeza mwana uyu amandimvera, ndapeza mayi uyu amandimvera, ndapeza mtsikana uyu amandimvera, ndipo mu mtima mwake mulibe kena kalikonse kamene nkotsekekera ine ayi. Kuti chinthu chokoma kwambiri chimene Mulungu ayembekeza pa ifeyo nchimenechi, chakuti akhoza kumapanga recommend moti ndapeza kuti palibe olo chimodzi chimene ungandimane, palibe mawu olo amodzi amene nditayankhula sungamvere. Ndapeza Mulungu kunena kuona kuti ndapeza. Funso, kodi inunso akamakuyang'anani Mulungu amanena kuti ndapeza palibe olo chimodzi mwana iwe chimene nditayankhula ine iwe sungachite? Amateronso, amateronso ndi moyo wanu, amateronso. Okondedwa, cholakalaka cha Mulungu mpaka na lero ndi chimenechi, kuti akhale ndi anthu amene adadzikhuthula kotheratu kwa Mulunguyo, akhale ndi anthu amene sangachite debate ndi Mulungu ayi, ngakhale zinthu sazimvetsetsa, ngakhale zingakhale zowawa bwanji, koma popeza watelo ndi Mulungu, iwo amakhala okonzeka kuti achita. Malo ooneka woopsa, iwo amati ndipita poti Mulungu watelo. Zina zooneka ngati zopanda nzeru, amati ndichita popeza Mulungu watelo. Kwina kokhala ngati kuzelezeka ndithu, iwo amati popeza Mulungu watelo, ine ndine yani, ndichita. Moyo wanga ndidaukonzekeretsa kumumvera Mulungu motero, chinthu cha mtengo wapatali. Atayankhula motere Mulungu, adaona mwana wa nkhosa Abrahamu ali m'malunje, adakatenga mwana wa nkhosa ameneyo ndi kupereka nsembe, ndipo adatcha malo amenewo kuti Mulungu wopatsa. Ameni. Adakapanda kumvera Mulungu Abrahamu sakadaonanso nkhosa yonkulakula kale, yongooneka kale. Chozizwa ichi sakadachidziwa, sadakachiona, adakati kuti wakula mtima. Okondedwa, recommendation imene Mulungu akumpatsa sakadayiona, adakati wakula mtima. Kutanthauza kuti kwa wonse amene samvera Mulungu akusemphananso ndi zozizwa zina zimene Mulungu amakhala kuti wakonzera moyo mwawo. Okhaokhawo amene amamvera Mulungu ndi amene amaonanso za ukulu wa Mulungu. Okhaokhawo amene adatsimikiza mtima wawo kuti kena kalikonse kamene Yehova wanena ine ndidzachita, mmenemo nde muli zozizwa zochuluka, muli ma recommendation ambiri akumwamba kunena mwana wanga ndi wabwino motere. Ndipo pali chikondi ndi chinyadiro chochoka kumwamba chimene chimaonekera iwo amene apanga chiganizo chakumvera Ambuye ngakhale pa zinthu zimene sakuzimvetsa. Abrahamu adapereka nsembe mwana wa nkhosa ongochokera kumwamba. Amene ongochokera kumwamba, olengedwa pompopompo, opatsidwa ndi Mulungu, adapereka nsembe chimenecho chifukwa adamvera. Adakati wakula mtima, izizi sakadaziona. Ndikapeni nonse okondedwa amene mumakula mtima pakumvera Ambuye, zilipo zina zimene mukusemphana nazo, zilipo zina zimene sizikupezani, zilipo zozizwa zina zimene simudzakambako m'moyo mwanu. Popeza izi zimaonekera okhawo amene ngomvera Mulungu, ndipo kukhomo la kumwamba silidzakusegulirani pamoyo wanu ayi, chifukwa kuti inu simukumvera Mulungu. Kumvera Mulungu, okondedwa, sikupusaya. Chionetsero chomvera Mulungu mwa mtima wonse ndi chinthu chabwino kwambiri zedi, chimapereka madalitso. Abrahamu adaziona, adaziona. Okondedwa, inunso mukhoza kuziona mutatsimikiza mtima ndi mvera Chauta, ngakhale sindizimvetsa, ndichita. Mulungu kugwidwa naye mtima Abrahamu, popeza ndapeza ine, iweyo sungandimane kena kalikonse. Funso: kodi Yehova simumumana? Nthawi yanu zutani? Chuma chanu zutani? Machidwe anu zutani? Yehova akukupangani recommend kuti mukuchita bwino, kapena akukudandaulani ndi machitidwe anu? Nde mukuyembekeza chiyani kwa Mulunguyo pa nkhani imeneyi? Okondedwa, zilipo zina zimene anthu ambiri amazifuna kwambiri, koma ndili ndi uthenga kwa inu usiku wa lero: zimaonekera okhaokha omvera. Muzifuna, sizibwera, popeza inu simuli mu gawo limodzi la anthu omvera Mulungu. Okondedwa, mulibe kupusa mukumvera Ambuye, muli zokoma mukumvera Ambuye, muli mtendere wabwino mukumvera Ambuye. Tamuyesana Ambuye lero lino, tayambani kuchita zimene Mulungu akufuna, ngakhale simukuzimvetsa. Tadziperekani, muone zimene Mulungu akuchitireni. Ndi Mulungu wabwino. Sikutaya nthawi kumvera Ambuye ayi, ayi. Iwo amene amamvera mawu a Mulungu ndi amene Mulungu amakondwera nawo, ndipo zambiri zokoma zimafikira. Yambanirira kumvera Ambuye, simusemphana ndi zochuluka zakumwamba. Koma ngati musankha kukhalabe wamakani, zilipo zina simudzaziona mpaka na kalekale. Talingalirani zimenezi musiku lero, ndipo Ambuye akuwunikireni modabwitsa. Amen.